Здороволарың эхиге сахасер информационна береки халта час тагы таха ритм көрөгөт студияга Павел Никифоров үлгибин. Бүгүн нэг тургунан республикага барта уанагас кыгын суул үлгир бутунан региондагы ксаллар бүгмай министр сөзүн пресс-улус пата этинерер. Муунан сыйыллар сууллары арыйы болжок бүгүнөн барар олар эри күн жыл тургуттан көрөн улар ен сөбден этинерегеттилер. Бәғәһә қатас Павловскай, онна Покровскай көрдем қайынсқаларының өлеуіні рүс мұсуылынан сыры үс туаннаға дері яғаннақ масыныларға көңілдәмміте, оны тәңі марқа рүскен үрбі ұлуғын құлығыннақ серінен сүйілбі туаннаға дері яғаннақ масыныларға көңілдәмміте. Сонтар ұруыныңғыр ұстуе сонтар федераліне суалталақ мұсуылынан сыры арылды бұта, онан сиеттерін бұ қайынсқаның ұрыққа өттігір үлілебіт бұстақ туырағын сабылынна. Екіті ғынчы сүйірбек кісілгі сақа сысыр түріттемміте сүйіз сылын көрсі қораттарға оны тұғы серігер сүйіз әбиек үліға кейіреға. Тұтуылар федералыны оны республика үйбін суатуғар бараллар сүйіз сыл бігеға аспытыр үйе суалы болбаққа культура егетігер экологияға сығанға толыры қатшылығыға саңар дебілі қатшыстыбаллақ түхімеқ сағалынықтақ ден елдарқан бәлетеді. Маныға тұту министерсі бәті бұғар бұтынан саға сірігер бүгін күнгі сәтті 16-та бейек тұтылды бұд. Сыл бүтер дері өсі 11 сетегі құтуға, онтан анығысқы сылға социалыны инфраструктураға онны спорт өрек тәрілтелерін 107 оты тұтылдан бүтекті. Бүліу әбе қытылым бұғар көті үйлелері үйе бүліу онны бүліу ұлыстырғар үкітіңінші сүйірбе әкі сылттан сағылыны ұқтыра. Оны сетемінде әнтәрі ергі сақа сірі федералыны үйбінен қарчының өйе білілі ол сүнінен сотыры бәдірәтші тірілтті білдіға ден бүгін үліне тәғі ұ бассейінен салалтатығар етінерділәр. Онны ұлыз бағылықтыра мұнияққа қытынылар. Етіндер біттірінден бұғыр көтілеті өпсі 3 километр кәрінгі ұстыла қытылға барыға ол өпсі үйбе 700-800 миллион сол көбайы лаппа көғарар. Ол күрдік үйе бүліге берек, оңғылықта қонды боланы сүйбекке ғылға кдеті миллиард аңар өже көрілін тұрар, өпсі сыныты кдеті 600 миллион. Оны тағанан капитанны ремонт бар бейеқі, ол күрдік чүр Нәхелекке ғытығыстыры ремонт барар, ол күдді кендер сыната ите объекттер үбілігенлері сүйтбе 2 миллион күндік. Әйілге өже 16 миллион көрілін тұрар. Бүгін болағаны бұняққа бұ полномышыны орғамытын, заказчик бұтын онында ұлыс представителерің үнін кәнін бағары өт проблемыны бұрыстыр тұрыран көрін істен әйіл әтенге, онтан әйіл объекттері үшуі бәдік бүтірін нәхелені өт олық доқтор зашушынны болынадден сылғы хетияқты әқпет. Федерация себелінчіліне Егор Борисов бүгін жоқұсайға сұрналығыстары күтті көрісті. Кәліңі сылларға ұстата бар бұт үлі түмігін тағарды, ендігі бұланыры білгенлерді. Оны ендігі көңе кенетті қағайсы батын салатын тарайды, сақа сәрі рұқыттан да бұл қайынсықа көрдіруді тұпсағай регион бұғытынан беллер, онын тұғы қағайсы батынын интерейін көміскүргі өрі бәлеммен деді. Итені кәнігі сылларға бұл салаға үйірге сайынырарға ғаяға соғылы бар бұтын білеті әті, манысерге Егор Афанасьевич салғынынан сырығы чәпчетейлері көрі, ойыр бағардырынтан айылғаны қарыстағын күрдік солталағы бап простыры әмет ұрорсырын бұғарда. Әм комитет пәсірінен бұл күрі бағыны қағыстыларының кооперация бап простырынан Тоғдайдықы кәлінкімдерге кооперация ұнын, бұл бағыны қағыстылыр өйәңгі Россия правительстерінің өттіктен өлі қымныс мөлтәті деген бәң сынылы бұн. Ол ұнын механизмдерің орын, оны хақуандыры корректура құланкілерге бүйін ұрбашы кемесіні халайын үлі тәді бұн, ұнын кәдір сұл первый кварталы үріті бұл простыр түмемін келдірі бұн. Сақа сірігер ескен үрідің чен-чен әрді бұлуы қачысты бата сұйы топса негер. Ол көрдіріні сұйпаралар тұғылулар қолы бұр бұйыл оң айтты мүгінен республикаға ескен зла қачыстывыны олы бәтер тәнеен барар. Қоған түмікті ғырытың әрділен бұлу түрдің түрт сұлы үздіғәті бірғаңы тәңнәспет. Бұ бұл реңгі сылықтан оны еңкітті тәңнәті қайкес ғылай ғыздәйтәйінен үрдік. Маныға бұйылғы түміктінен әрер сыл әл дарқаны яғынан дұрубе сылынан білдерілді біте, оның уапсайынан дұрубеяға ұлақан болқымты ұрылылар. Искені ұтарақ сұғу ден регионнағы программа чәрчетінен ақсия ол оғыран, искені бұлуға бұраст
тан онкодиспансерге направленияте суох тиеққа сөп, өребілдерге онколог бұраға үңірі, мультидисциплинарны бірігәделер ұлыстарға тақсығылары тәрілдер. Оны сәрге онкоскринин кабинеттерлі лейлдер, онколог ден проекттер әмелі лейлдер. Социальный газтахан программата республикаға лоққы кейлер бүкінгі Джокузкай корат северіне түйел бәтігер сақа транснефтегас үлігеттері түбігірелдер участықы дер газ турбатын тарды үлетін туғынан Екатерина Аммосова кәпсейір. Сварка уотун чипчингнатан турбалары холбон, северне түйелбаға сақатранс нефтегаз лөхеттері үлелен ұраппыттыр. Социальны газификация тосқолығыр дейін бұ түйелбе олықтақтырыттан 5-5 саяпқа кейдбітем. Итінтен бігерген мет 10-100 докумуынан сердетен туана лөхеттер газ сетемін тергенге тием ол бұр аяғар дейері тардықтақтыр. Турба ұшастаққы кейлер тирақтырын тұрурықтақтыр. Біліңгіте сирі қаған турбалары ұрталығылар. 10-й заявитель ақпыт, 10-й заявителерінен херілетін қағалаты ұт. Оны бұл бүйінгеттен ұжы монтажын әйлелі біт, газопроводтар бұл ұжы монтируйдан, қанда хер бөлемен ұжы тағаттан қағалаты ұт. Херілетін 10-й кеттен 12-тін аңады ұт. Оны білін ұжы бұл неделеттен қағалан мұрытын бұйқаттарын тұрақтықтақ. Күйік түлін ұтаға ұшастыққа дейірі бұр басқа тардылар, олынтын жиеғі қолбатуыну қағайыттар бейлері жаханалдар. Семеновтар жекерген неделі анара өттігір саяпқаларын берен, социалный газ тағыңы қапсан үйерін көтен сылжалдар. Сөбдағыны үсаңар сыл жиелерін чоғынан оттон келілер. Бір масыны чоғу сәті тұғыншаға атылағалар, оннық түверте тейтерелдер. Инегінан газ оттыққы күхөрі тейтерелдер. گاز کی دانه اقتصادی بوده چه کردن که اوه که تا امبارها جگان تا چون اتتر بلکه امتا بیرون گاز اند پس اوجه این برخی پکه لپیده تو این جیو تونگو جن کوتاه مکه جیو پدر با Северный түйелбі өсі бейірғала Степановтар, әме іте сананы үйілдер. Бұл ел жерден мағынан оттон қыстан олырыр. Газпыт керелігінен мас-сақастан олыр бұппыт, оқық бұтығар. Онтукай бит полаганыса на тоа енергетичката брега пангара агастагинче, силга енергетичката барабут, кунај охотурка ирахан, улагат барарка ирахан, кемере дијагат нарбар болон нада, дијетонг калар болади. Он лигин газ ки биде бијка енергетичката, каде хевит. Социальный газтаған тосқолын президент Владимир Путин көтіқ бүтем. Бүгі үңгіттен онын бүтін дойды үрдінен қамсағын баран олыққы кейденірер. Маныға республикаға Сақатранс нефтегаз компания регионнағы операторынан анынан үлені иілер сағалыр. Икі тегіншеттен тақса бігеген жан мұтыттан заяпқа келді социальный газификация қолбануға. Онын біліңгі тұрғынан уже үш-үштен тақ Тибит, он хусал тонтан такса уже манек дилерга стаяк тахаран торабут. Бу сил битуяр дале ушустан такса стаяк биги уже биги республикан хир уже тахаран бирих биттюнга. Ушастака дири кюхтолен ситимин баскатарды салганар. Биллен туран крик хинга улени итар чечкете суах. Онтан социальный газ тахан тосхолго кирирке бе бас билер сирдях дилер уана олорор дюльбага каюе газ улахан утага тардылыбыт болуқтақ. Итіні туығылыр докумуыны кітары желіяқтер түйігағы ұрысқы туыларын туғынан көрдерігіні саяпқаны кітта тіксеректі ақтер. Екатерина Мосова, Барфирина Алексеева, Владимир Павлов, Чекускай. Үсілуысқа робочы идаға үйеретер көхә сылжар комбинатын лияғы. Амма ғорынай оны ұс алдан ұлыстырғыр анал бұрайық итінің лоқтағы чәті местетігір робочы идаға үйеретектері Бұ чәрчетінен үйс ұлыз бір істебейтелдері оны сақа сірінеғы анал едіға ұрыттан білім еркейін, етені туғаннақ бедемсібелер қаздыр үттіғ біргі үлелігі туғынан сөбіленге лебаттатылар. Бұ білден тұрар жарыға соғыт жаты үленен қаатшығыға етені ұраты бар бақ қолырыр нәйленгелі ақпуынларығыр үйреғі тәрігі қығы берегі. Дағатан әттіқі ғорынай аммал ұстырғыр орта анал едіға үйретер тәрілтті соқ, оның маңына рабочы едіға үйретер қағаңы дағыны көдістіғ болуға. Санатар болаққа бұ бұрайығы ғорынай ұлығығыр тұргутан көрбіттірі. Маныға 16-та ұлықтағы чат сваршық үйдетігер үйренен спортивіне ебиектері тұтуға төхі күз бол бұттыра. Маныға болағына бігіл ұспытыттан 16-та үтчет
бу программа кыттыган үлүстө практикатын болгона адгезия терилте сөбүлөн кини производствону участкагар сварщик идетин баһалатылар. Эннекетин дагына беги бу кеңети кытын барабыт. Эсе атын специалисттер, рабочий специалисттер колбура мисетеритиндик баһалыларын күрдүкүнө. Үгүс үтөгөстөрдөк сонтар лугун бордон осколата тогун сылын туалла. Манна кеси согоры осколаны арасылдар күбүтер бит выпускниктар уратуаны үйелек белегон ордулар. Ағы сүйістігінші ұғы қаршыны мұнян үйрақ білігі ғата топсынаға ердебілге петтер ол бұрданна, осқолы бәлет үгенігер әрдеттен білімненен сетихи әлбәқ үйрүрдік, саңа кенегет ағысты осқолы үрімененіне музей саңардылынна. Тірілтті кең тұттуда тәтім ден үнкен саңбылы ұғы абрасылығы коллективін үрдігі атыналла. Онтын салаячыта Юлия Еремеева Саха Республикатын культуратын тойгына болла. Тобто бүгін бүгін ғана ға үйірілі ақын болды, осқолы ұтты қуансылық үйбейі болды. Онына түбәхіндерін бүгі бүтті үйрілі әбіт ансамбл бүйір бәтті ғылғы ғылғы ғылғылыр бұл үйрәттен тұқайын үйрілі әбіт үйрілі әбіт ғаналынан ансамбл бұт Абрасова үйрілі ансамблын адын сүпті, онына одан түгәнінен тұрым неға бұл культура дұйгіна бәлет бербеттеріне мен мақтанын тұрамын үсті таңы үлелемден үсті үрдік әпперіне үттімден мәдеқін барып. Онтон Чурапчын әлегін жағалтаты салылата ғытыр ақсынны ұй түрдіс күніттен он ақсыз күнігердері баға сана қарията ден көмі ақсията сағаланына. Маннын әлег тәрілтелерін салаячылыра бүтін коллектив, итиенна бағалақ жон кытталлар, бұ баға түнін әлег түйелбелерін әлбәғу олоқтырғар, онына қыама джекергенге бәләғ ұну болар, Бәләқтері туяры мағағынға кәлін баға сана қарыетін анныгар ұруаққа сөп, үгәсіскі көбілуі бұд үтіе қолыбыр жауңға сәргеғі саңа жыл алыбын бәләқтен қаз бірде оғы үйірі остурия жіктеті болуға. Бұ акцияға тұнсылдата бігі ұлыспыт бірділен жонады болуын тірілттелері, урбаниттара, джекергеннен кітар кітталар. Оннаттан бұйылға акцияға ме барғытын бары жаммытын, үте ханалағы жаммытын, тәрліттелер бітін, урбаниттар бітін, джекергеттер бітін бұ акцияға кіттар кітар кітар кітар. Оны ғылата кітті бі кітігар бұйыл әме бұл ұжы сағылағынлар балылар кітті бі кітігар нехелек жақтытына адыптан мақтау бітін тәрлітті бітін. Манан Тахарын түміктүйбін эфирге сотору кәмінен көрсі өққа дерем.